Hi, Assalamualaikum. So in this video, I am going to discuss with you a past year question from session of 2014-2015, question 3 and 4. So let's start with question 3A. So table 1 shows the relative rates of SN2 reactions of alkyl halides, and we have 4 questions over there. So kita akan tengok satu persatu. So kita mulakan dengan soalan 3A1. Explain the relationship between the class of alkyl halide with the relative rates of reactions. Okey, kalau kita tengok soalan ni, dia telah beritahu kita table ini merujuk kepada SN2 reaction. So itu keyword yang sangat penting dalam soalan ni. Okey, dan dalam table ni dia bagi tahu kita class of alkyl halide dan menunjukkan dia punya relative rates. Okay, so kalau kita tengok dalam table ni sendiri, so daripada methyl alkyl halide, so relative rate dia 30, kemudian pergi kepada primary alkyl halide, relative rate dia 1, secondary alkyl halide, relative rate dia 0.03. So kita nampak kat situ dari segi relationship of alkyl halide dan juga relative rate. So semakin bertambah class of alkyl halide, so dia punya relative rate dia semakin berkurang. Dia ada inversely proportional relationship di situ. Okay, so macam kenapa dia punya apa ni kita kata pattern dia macam tu. So first kita boleh tengok dalam SN2. So kita sendiri dah tahulah SN2 ni maksudnya nucleophilic substitution yang melibatkan bi molecule, di mana dalam SN2 mechanism ataupun dalam SN2 reaction, nucleophile tu akan attack from backside from backside of the alpha carbon, which is carbon bonded to halogen. Okay, so in order to the nucleophile to attack from the backside of the alpha carbon, so dia memerlukan space dekat situ. So ataupun kita kata untuk berlakunya SN2 reaction dengan baik, so kita perlu less bulky group, dan ataupun kita boleh katakan kita perlukan low steric effect. Low steric effect. Okay, so baru boleh buat SN2 reaction dengan baik lah. Okay, so itu key dia. Okay, so that's why kita tengok kat sini daripada class of alkyl halide ni sendiri, itu kita nampak dia punya relative rate dia yang semakin rendah. Okay, sebab kalau yang daripada primary, secondary, tertiary ni, tertiary alkyl halide ni dia punya attachment alkyl group tu ada banyak kan, ada 3 alkyl group attached to the alpha carbon. So maksudnya kita ada bulky group yang tinggi di situ ataupun high steric effect, dan menyebabkan kita boleh katakan relative rate dia akan semakin rendah lah. So dari segi jawapan kan, soalan dia adalah explain the relationship between the class of alkyl halide with the relative rates of reaction. So first kita tengok daripada table tu, ni jawapan yang kita boleh berikan daripada relative rate of SN2 reaction towards class of alkyl halide. So daripada methyl, so methyl tu paling tinggi dia punya relative rate, followed by primary alkyl halide, then secondary, and then tertiary alkyl halide. Okay, so dari segi explanation yang macam saya sebutkan tadi lah, kita tengok dari segi class of alkyl halide inversely proportional to the relative rate of reaction. And then sebab apa methyl alkyl halide undergo SN2 easily compared to the tertiary alkyl halide due to high steric effect in tertiary alkyl halide. So relative rate in methyl alkyl halide is higher. So maksudnya bila kita jawab soalan ni, first kita kena tahulah dari segi SN2 tu dia mesti low steric effect. So dari segi class of alkyl halide, yang paling bagus untuk SN2 adalah methyl, and then primary alkyl halide, secondary, and then tertiary alkyl halide. So kita boleh nampak trend yang sama dalam table itu tadi kan. Okay,
And then soalan yang kedua adalah dua Roman, give one example of compound A. Okay, so kalau kita tengok daripada table tadi, compound A ni dia merupakan secondary alkyl halide. Kalau kita tengok dekat table tu kan, so dia nak minta kita bagi example compound A, dan dia telah beritahu compound A ni adalah 4 carbon alkyl halide. So kiranya tak ada banyak option sangat pun yang boleh kita buat kan. Sebab bila kita ada 4 carbon, kita boleh buatlah 4 carbon alkyl halide, dan dia merupakan secondary alkyl halide. So bila dia ada secondary alkyl halide, so halogen tu mesti attach kepada secondary carbon. So di sini secondary carbon tu adalah carbon kedua lah kan, sebab dia attach kepada dua carbon yang lain. So katakan kita letak bromin di situ, so maksudnya sekarang kita akan ada secondary alkyl halide. So yang lain tu kita lengkapkan dengan hidrogen sajalah. So ini adalah structure ataupun example of compound A yang kita boleh propose untuk menunjukkan bahawa compound A is a secondary alkyl halide berdasarkan table tadi. Okay, samalah, cuma yang saya lukis ni dalam bentuk expanded, yang ni dia lebih kepada condensed sikit. Alright. So next kita tengok soalan yang 3A Roman 3 Roman kan. Alright, predict the value of B, give your reason. So kalau you tengok balik dalam table tersebut, B ni dia merupakan value untuk reaction rate dekat situ, dan dia ni dalam table dalam kotak pada tertiary alkyl halide. So dalam discussion yang pertama tadi kita tahu dah yang methyl halide and then primary alkyl halide itu bagus ataupun senang untuk undergo SN2 reaction. Manakala bila makin ke bawah nak buat SN2 reaction tu semakin susah kan, sebab high steric effect. So bila kita tengok value B ni dia duduk pada tertiary alkyl halide. So kita tahulah bila tertiary alkyl halide actually dia not really favored to undergo SN2 mechanism due to the high steric effect on the tertiary alkyl halide. So kita akan expect value untuk B ni mesti lebih rendah lah daripada 0.03 yang ada pada secondary alkyl halide. So kalau kita tengok trend tu kan semakin menurun kan. So kalau yang primary alkyl halide nilai dia 1, dia punya reaction rate dia, secondary alkyl halide 0.03. So kalau yang tertiary alkyl halide, so nilai dia mesti lebih rendah lah. So that's why value of B will be less than 0.03. Okay, reason dia kat sini kita boleh bagi tahulah yang 2-methyl pentane yang tertiary alkyl halide tu merupakan, it is a tertiary alkyl halide, so it has bulky group and had high steric effect. Okay, so it has the lowest relative rate among those alkyl halide. So kita punya value yang of B yang kita predict will be less than 0.03, dan ini adalah explanation ataupun reason yang kita boleh berikan. Okay, so next, reaction of bromoethane with NaCN, NH3 and NaOCH3 give C, D and E respectively. Draw the structures for C, D and E. Okay, so bila kita tengok soalan ni, kita nak tengok apa? So first dia bagi tahu kita ada bromoethane. Okay, kemudian dia bagi tahu dia react dengan NaCN, NH3, NaOCH3. So kita tahu bila kita nampak saja reagent yang diberikan ni, so kita tahu semua ni merujuk kepada they are nucleophile. Okay, nucleophile, dan ini adalah kita punya alkyl halide. So kita tahu type of reaction di antara bromoethane with this NaCN, NH3 and NaOCH3 dia merupakan nucleophilic substitution reaction. So bila nucleophilic substitution reaction, kita tahu apa yang akan berlaku adalah halogen from the alkyl halide will be removed and substituted with the nucleophile. So kita boleh predict lah apakah produk C, D and E. So kalau kita tengok dalam bentuk bromoethane, so kita lukiskan bromoethane. So that is
satu karbon. Kemudian ada bromin kan di sini. Okay, saya buat dalam bentuk expanded. Kalau awak buat dalam bentuk condensed pun boleh, tak ada masalah. Okay, ini adalah bromoethane. Jadi kalau nak tunjukkan dia react dengan NaCN, kemudian react dengan NH3, kemudian react dengan NaOCH3. Okay, so kita tahu ini adalah nucleophilic substitution. Actually dekat NaCN ni, nucleophile dia akan pecah kepada Na plus Cn minus. So nucleophile dia kat sini lah, Cn minus. Kalau NH3 ni actually dia pecah kepada NH2 minus dengan H plus. So this is the nucleophile. That one Na plus dengan OCH3 minus. So itu adalah nucleophile dia. So once kita dapat kenal pasti dengan tepat apakah nucleophile ni, dan kita tahu ini adalah nucleophilic substitution, so kita tahulah Br akan keluar dan digantikan dengan nucleophile tersebut. Dan dalam soalan dia dah sebut dah, reaction of bromoethane with NaCN, NH3 dan NaOCH3 give CDE respectively. So kita tahulah kalau reaction dengan ni akan dapat C, yang ni akan dapat D, ni akan dapat E. So jangan tertukarlah kita punya structure CD dengan E. Kalau tak dia akan silap. So produk yang kita boleh lukiskan untuk C adalah structure untuk yang C ni kita boleh lukis. Okay, Br ganti dengan Cn. So yang lain-lain tu kita lengkapkan dengan hidrogen lah. Macam tu kan. So kalau D, so kita dah tahu dah pattern dia. Keluarkan Br gantikan dengan nucleophile. Kat sini NH2, CH2, CH3. Okay. Dan kalau yang ni E, OCH3. So maksudnya bila kita menjawab soalan ni, kita kena pastilah ini adalah nucleophilic substitution reaction, dan kita kena pasti dia punya nucleophile dan halogen dikeluarkan dan digantikan dengan nucleophile. Dan juga yang penting kita kena pasti yang C, D dan E ni pada tempat yang betul dan jangan tertukar. Kalau tak nanti akan tersilap lah dalam jawapan kita. Dan dalam soalan ni dia minta draw the structure of C, D dan E. So markah dia actually diberikan di sinilah. Structure ni, structure ni, structure ni. Dia tak minta awak tunjukkan equation pun. Cuma saya tunjukkan supaya nampak lebih mudah dan jelas lah. Markah dia di sini. Okay, pada structure tersebut. Sebab soalan kata draw the structures. Okay, so next kita tengok soalan 3B. Okay, consider the following reaction scheme. So kita ada soalan dia tanya give IUPAC name for F, suggest one possible alkene to produce F and give the suitable reagent for this conversion, and name a chemical test to differentiate between 1-pentanol, 2-pentanol and F. State all the observation. Okay, so first kita tengok yang pertama, B1. Okay, masuk soalan 3B. Kita tengok kita ada alkene, kemudian produk kita adalah F. So kita boleh tengok produk F ni merupakan alkohol kan, hydroxy compound sebab ada OH. Dan kalau kita boleh tengok terus dari segi class of alkohol, so dia adalah tertiary alkohol. Tertiary alkohol. Stop. Okay, so daripada alkene dia nak jadi alkohol. So first soalan dia adalah give IUPAC name for F. So untuk IUPAC name, kita tengok dia punya longest carbon chain dulu lah. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adalah pentane. Kemudian OH ni, hydroxy group ni berada pada carbon yang ketiga. So pentane, hydroxy berada pada carbon yang ketiga. So dia akan jadi 3-pentanol sebagai parent. Kemudian ada satu substituent metil pada carbon yang ketiga. So dia akan jadi 3-methyl 3-pentanol. So next, suggest one possible alkene to produce F and give the suitable reagent for this conversion. So bila kita tengok kita ada alkene
dan produk kita adalah alkohol. So ini kita tahu alkin produk dia adalah alkohol. So daripada alkin ni dia ada double bond. Produk dia dah tak ada double bond. So maksudnya type of reaction yang berlaku di sini adalah electrophilic addition reaction. Berlaku penambahan kan. Apa yang bertambah? Kita nampak ada OH dan ada satu H yang bertambah di situlah. So itu merupakan hydration of alkene. Okay. So bila kita tahu ini adalah hydration of alkene, so kita boleh nampaklah apa suitable reagent yang kita boleh propose di situ. Dan kita tahu apa yang berlaku semasa electrophilic addition di sini adalah carbon-carbon double bond akan break dan dia akan buka dua bond yang baru pada carbon-carbon double bond tersebut. Dan jika ini adalah hydration, maka yang akan ditambah adalah OH dan H. So kita nampak produk kita ada OH, maka satu lagi dia akan tambah adalah hidrogen di sini, okay, ataupun hidrogen di sini, salah satulah. Okay. So di situlah tempat carbon-carbon double bond. Jadi struktur alkene yang kita boleh propose untuk menghasilkan produk F adalah seperti itu. Dan ini adalah hydration of alkene to produce the tertiary alcohol. Maka reagent yang sesuai untuk hydration of alcohol adalah H2O dan H+. Okay. So next, name a chemical test to differentiate between 1-pentanol, 2-pentanol and F. Okay, so kalau kita tengok 1-pentanol ni sebenarnya dia adalah primary alcohol, 2-pentanol adalah secondary alcohol, dan F tadi kita dah tengok sebelum ni, F itu merupakan tertiary alcohol. Jadi maksudnya sekarang soalan minta kita name a chemical test, berikan satu chemical test to differentiate different classes of alcohol. Okay, so kita tahulah kalau untuk membezakan class of alcohol kita boleh gunakan Lucas test. So sebab soalan minta name a chemical test, so ini kita kena jawab dululah Lucas test. Kemudian soalan minta state all the observation. So dia minta observation sahaja, dia tak minta equation. So kita tahulah kalau dalam Lucas test, inilah observation yang kita akan dapat, iaitu kalau tertiary alcohol untuk F, so cloudy solution will be formed immediately. Untuk 2-pentanol yang merupakan secondary alcohol, cloudy solution forms within 5 to 10 minutes. Manakala untuk 1-pentanol yang merupakan primary alcohol, no cloudy solution form. Okay, seterusnya kita tengok soalan yang keempat. Soalan keempat ni agak banyak, so kita akan tengok nanti satu persatu. Kita akan mulakan dengan soalan 4A. Okay, soalan 4A, suggest suitable reagents for the conversion of butanal to the following compound. So first kita nak buat conversion of butanal to 1-butanol. Okay, so kita tengoklah butanal ni maksudnya dia adalah aldehyde. Dia merupakan carbonyl compound, dia adalah aldehyde dan dia nak convert kepada 1-butanol alcohol. So di sini kita tahu ini merupakan reduction reaction. So kalau reduction, kita memerlukan reducing agent sebab soalan sedang tanya kita suggest suitable reagent. Jadi so kita lukiskan dia punya structure of butanal. Okay, so that is butanal menghasilkan 1-butanol. So reagent yang sepatutnya di sini adalah reducing agent. Jadi contoh reducing agent yang kita boleh gunakan contohnya adalah sodium borohydride in metanol. Atau contoh lain yang kita boleh gunakan adalah kita boleh gunakan lithium aluminium hydride followed by H2O H+. Okay, ni reducing agent. Maksudnya kita kena tahulah ini adalah reduction reaction. Jadi kalau reduction, reagentnya mestilah reducing agent. Jadi kita boleh suggest lah ini suitable reducing agent untuk conversion butanal to 1-butanol. So next kita nak tengok conversion of butanal to butanoic acid.
So butanol aldehyde produce butanoic acid, which is a carboxylic. It is an oxidation reaction. So bila kita tahu ini adalah oxidation reaction, maka reagen ni mestilah kita perlukan oxidizing agent. Okay, so kalau oxidizing agent kita boleh suggest lah contoh-contoh oxidizing agent yang bersesuaian. Contohnya kita boleh gunakan KMNO4, H+, heat. So mesti lengkap jangan tertinggal H+, jangan tertinggal heat. Ataupun kita boleh juga gunakan Na2Cr2O7, H+, heat. Ataupun apa-apalah oxidizing agent yang bersesuaian. So kita perlukan reagent beserta condition yang tepat lah. Okay, next soalan 4B. Show the synthetic steps for the preparation of isopropyl cyclopentane from propanon via Grignard reagent. So kita mesti baca soalan ni satu persatu dan tengok semua maklumat yang diberikan. Okay, yang pertama, dia kata kita nak prepare isopropyl cyclopentane. So ini structure dia from propanon. So propanon ini adalah starting material, mesti mulakan dengan propanon. So nanti kita mesti lukis structure propanon. Dan bila dia kata synthetic steps dekat sini, maksudnya reaction ni akan mengambil lebih daripada 2 step. Maksudnya bukan satu reagent kita sediakan terus dapat produk tu. Tak, maksudnya dia akan mengalami beberapa steps baru akan dapat menghasilkan isopropyl cyclopentane ni. Dan satu lagi dia kata via Grignard reagent. Maksudnya along the process untuk mendapatkan isopropyl cyclopentane ni, dia mesti menggunakan, mesti ada Grignard reagent yang digunakan di dalam tu. Okay, so kalau kita tengok dia kata from propanon, so kita mesti mulakan dengan propanon lah. So kalau propanon adalah 3 karbon, so di situ ada C double bond O, CH3, CH3. Okay, dan kita tengok, kita cuba bandingkan dengan produk yang kita nak lukiskan, nak kita hasilkan, isopropyl cyclopentane. So propanon tu kalau kita benar kat sini, so yang belum ada, yang maksudnya daripada starting material kita yang hanya ada 3 karbon, produk akhir kita isopropyl cyclopentane ni dah bertambah lagi 5 karbon, sebab total dia ada 8 kan. Dan kita boleh nampak lah daripada starting material dengan final produk kita kat mana yang perubahan dia. So perubahan dia pada cyclopentane kat sini yang bertambah, yang ditambah masuk ke dalam propanon kita. Okay, so apa yang kita boleh buat adalah di sini kita tengok dari kalau propanon, okay, kita boleh reactkan dia dengan Grignard reagent, sebab dalam reaction ni dia mesti menggunakan Grignard reagent. Okay, mesti menggunakan Grignard reagent. Okay, so kita boleh buat adalah pertama, so propanon ni boleh react dengan Grignard reagent. So kita boleh gunakan yang cyclopentane ni dan kita jadikan dia sebagai Grignard reagent. Okay, so di sini kita perlukan reactor followed by hydrolysis. So apa yang kita boleh hasilkan adalah, so double bond kat sini akan jadi single bond. So dia akan tambah kat sini lah, dia akan break this one, sini akan masuk. Okay, so yang ni hydrolyze jadi OH, sini CH3, sini CH3. Sekarang kita dapat alkohol. Okay, produk akhir kita adalah alkane. So daripada alkohol, macam mana nak jadikan dia alkane? So kita kena buat dehydration of alcohol. Dehydration of alcohol menggunakan concentrated H2SO4, okay, dan juga heat di situ. So kita akan remove OH dekat sini dan satu hidrogen daripada adjacent carbon. So bila kita buat macam tu, hasil yang kita akan dapati adalah sini tinggal
dua hidrogen, so sini akan jadi double bond. Sini kekal CH3, sini kekal gitu. So sekarang kita dah dapat alkin. So once kita dapat alkin, kita boleh buat hydrogenation of alkin. Okay, so maksudnya kita tambahkan H2 in the presence of catalyst. Katalah catalyst kita adalah platinum. So apa yang berlaku semasa electrophilic addition ini adalah yang ini kekal, yang ini juga kekal, yang ini juga kekal. So dia akan break double bond jadi single bond kat sini kan. Sorry, ini tadi 2 kan. So tambah apa? Tambah H2, tambah H, tambah H. Macam itulah. So maksudnya produk yang kita dapat ini adalah sama seperti yang kita kehendaki, iaitu isopropyl cyclopentane. So inilah show the synthetic step for preparation of isopropyl cyclopentane from propanone via Grignard reagent. Alright, untuk mendapatkan produk seperti ini. Okay, ini contoh jawapannya samalah seperti tadi tu. Okay, seterusnya kita tengok soalan 4C. Methanoic acid is the only carboxylic acid that react with Tollens reagent. Give your reason. Okay. State the observation and write the chemical equation involved. Okay, so first kita boleh lukis structure methanoic acid. Bila methanoic acid, maksudnya dia hanya ada satu carbon saja. So dia carboxylic acid kan, dia ada OH di sini. So di sini adalah H. Okay, so reason kenapa methanoic acid is the only carboxylic acid that react with Tollens reagent adalah kerana nampak di sini ada C double bond OH di situ. So itu apa tu? Itu adalah aldehyde. Dia adalah ada carbonyl kan, carbonyl group di situ. So kita tahu carbonyl aldehydes boleh undergo oxidation kan, kerana Tollens reagent ini merupakan mild oxidizing agent. Okay, state the observation and write the chemical equation involved. Okay, so kat sini dia kata apa? Okay, kenapa reason macam saya sebut tadi? Sebab methanoic acid ni ada aldehyde di situ, carbonyl functional group. So bila dia adalah aldehyde, maka dia boleh undergo oxidation. So that's why dia boleh bertindak balas dengan Tollens reagent. So maksudnya bila dia boleh undergoes oxidation, dia bertindak balas dengan Tollens reagent. So dalam masa yang sama dia merupakan reducing agent. Sebab tu dia kata kat sini it shows reducing properties when react with Tollens reagent. Okay, so kita punya equation yang kita boleh buat adalah, so methanoic acid react with Tollens reagent. Okay, so Tollens reagent adalah Ag NH3 2 plus OH minus. So bila berlaku oxidation pada aldehyde ni, so dia akan bertindak balas dengan Tollens reagent dan menghasilkan CO2 plus H2O plus silver ni akan diturunkan. Okay, dapat Ag dekat situ. So that's why observation kita form silver mirror precipitate at the wall of the test tube. Okay, so ini special lah untuk methanoic acid. Dan soalan 4D, predict the product of the reaction of 3-methyl benzoic acid with each of the following reagent. So keyword kat sini dia kata predict the product. So dia minta kita lukis produk bila 3-methyl benzoic acid react dengan reagents yang tertentu. So saya nak tunjukkan dalam bentuk equation, tetapi sebenarnya markah tu diberi pada structure produk yang kita lukiskan itu. So first kita lukis dulu structure of 3-methyl benzoic acid. So kalau benzoic acid, okay, ini kan benzin kan, so kita ada COOH, 3-methyl iaitu pada karbon yang ketiga kita ada CH3. Okay, so ini structure 3-methyl benzoic acid. So dia react dengan apa? Dia react dengan KOH, dia react dengan SO2 Cl2,
dia react dengan lithium aluminium hydride followed by macam tu lah H3O+, dan satu lagi dia react dengan CH3OH, so ada acid kat situ dengan heat. Okay, so first kita tengoklah, kalau ini adalah kita punya benzoic acid, trimethyl benzoic acid dengan KOH. So KOH ni merupakan base, ini adalah benzoic acid. So di sini berlaku neutralization reaction. So bila neutralization reaction, so apa yang berlaku adalah dia akan putus pada OH bond di situ, dan produk yang kita akan hasilkan adalah, sini akan jadi COO minus K plus kat situ. Dan kalau side product ni, kita akan dapat H2O. Okay, so yang CH3 kat sini kekal lah, tak ada apa-apa. So ini struktur yang kita nak dapatkan. Okay, yang kedua, bila dia react dengan SOCl2. So yang ni berlaku substitution reaction, okay, dengan carboxylic acid ni. So produk yang kita akan dapat sepatutnya adalah, yang ni akan putus pada CO bond itu. So kita akan dapat C double bond O. So OH tu akan keluar digantikan dengan Cl. Okay, dan yang dekat karbon ketiga ni, CH3 ni akan kekal sahaja. Manakala yang seterusnya, bila 3-methyl benzoic acid react dengan lithium aluminium hydride followed by H3O+, so ini adalah reducing agent kan. So bila reducing agent, kita tahu kat sini adalah carboxylic acid. So carboxylic acid undergo reduction, so dia akan tukar kepada alkohol. So daripada COOH, so kat sini satu karbon saja, so dia akan jadi CH2OH, alkohol. Okay, yang CH3 ni tak ada apa-apa, dia akan tulis sahaja semula. Okay, so maksudnya reaction tu fokus pada benzoic acid kita sahaja. Dan yang terakhir, reaction dengan CH3OH, so itu adalah metanol in the presence of acid, dan kita panaskan. So sebenarnya ini adalah esterification bila carboxylic acid dengan alkohol. So bila esterification, apa yang berlaku adalah, so yang ni akan putus di sini, alkohol akan putus dekat sini. So produk yang kita akan dapatkan adalah sepatutnya, okay, sini C double bond O, lepas tu dia akan sambung dengan O CH3 daripada metanol kita. Okay, dan dekat karbon yang ketiga masih lagi kekal lah CH3 tersebut. Okay, so maksudnya untuk soalan ni, so dia kata predict the product of the reaction. So yang dia nak adalah produk. So markah akan diberi bila you lukis yang ni, yang ni, yang ni, ini. Kiranya ada 4 markah di situ. Cuma kita kena kenal pasti pemutusan bond tu dekat mana. Adakah pada OH bond ataupun pada CO bond. So kalau kita tengokkan yang dekat KOH ni sahaja putus pada OH bond sebab dia neutralization reaction. So that's why kita dapat produk seperti ini. Untuk SOCl2 itu adalah substitution kan. So dia akan putus pada CO bond. So OH akan keluar sebagai OH minus ganti dengan Cl. Manakala kalau yang reduction, sebab ini adalah reducing agent, so kita kena kenal ini merupakan reducing agent. So dia akan dapat alkohol, dan esterification akan menghasilkan ester di situ. So itu sahaja. Thank you very much, dan saya ucapkan all the best in your DSPM 2. Bye bye.